El dolor de mandíbula, especialmente aquel relacionado con la articulación temporomandibular, ATM, se ha convertido en una preocupación frecuente en la consulta odontológica y médica, dado su impacto en la calidad de vida de los pacientes. Acompañando a este síntoma, el bruxismo emerge como un fenómeno complejo que puede considerarse tanto una causa como una consecuencia del deterioro funcional de la ATM. A continuación, se ofrece una narración académica sobre estos procesos, exponiendo sus causas, manifestaciones, diagnóstico y opciones de manejo desde una perspectiva multidisciplinaria. En la primera escena, observamos a Laura, una joven profesional que comienza a notar rigidez en la mandíbula cada mañana, además de cefaleas recurrentes. La incomodidad la acompaña durante las actividades diarias, dificultando incluso la apertura bucal al comer. Este cuadro se reproduce en diferentes individuos, y motiva la consulta en busca de una explicación coherente. El dolor y crepitaciones al mover la mandíbula suelen ser los principales motivos de alarma. El profesional sanitario lleva a cabo una exhaustiva anamnesis, evaluando hábitos nocturnos y niveles de estrés, factores potencialmente asociados al bruxismo. El bruxismo, definido como la actividad parafuncional caracterizada por el apretamiento y rechinamiento de los dientes, se reconoce como un fenómeno involuntario que ocurre principalmente durante el sueño, aunque puede manifestarse también en la vigilia. Investigaciones recientes señalan que el bruxismo y el dolor de la ATM mantienen una relación bidireccional. La hiperactividad muscular de los maseteros y temporales genera microtraumatismos articulares, favoreciendo la inflamación y el deterioro de las superficies cartilaginosas. Por otro lado, el dolor crónico puede inducir episodios de bruxismo como respuesta de protección instintiva, perpetuando el círculo patológico. El diagnóstico se basa en una cuidadosa exploración multidisciplinaria que incluye la historia clínica, el examen físico de las estructuras faciales y la valoración del rango de movimientos mandibulares, a menudo complementado por concerning técnicas de imagen como la resonancia magnética. El profesional distingue entre bruxismo primario, no asociado a otras patologías, y secundario, relacionado con trastornos emocionales, medicamentos o alteraciones neurológicas. El tratamiento del dolor mandibular y el bruxismo requiere un abordaje integral. Inicialmente, se recomiendan terapias conservadoras, aplicación de calor local, analgésicos y relajantes musculares, junto con la elaboración de férulas oclusales personalizadas que disminuyen el daño articular y dental. El paciente es instruido en ejercicios de fisioterapia mandibular y técnicas de manejo del estrés, reconociendo el papel que estos factores desempeñan en la perpetuación de los síntomas. De manera complementaria, en los casos donde los métodos tradicionales fracasan, se explora la intervención psicológica enfocada en el control de la ansiedad y la modificación de patrones de comportamiento. En situaciones graves o refractarias se valora la posibilidad de procedimientos invasivos bajo estricta indicación y supervisión especializada. Finalmente, una escena se centra en la educación del paciente. Laura aprende a identificar las señales de alerta y la importancia del seguimiento regular. El conocimiento y la prevención constituyen herramientas fundamentales, pues el dolor de mandíbula y el bruxismo representan patologías multifactoriales donde la intervención temprana puede evitar complicaciones crónicas e incapacitantes. Esta narrativa evidencia que el dolor de la ATM y el bruxismo, lejos de ser simples molestias locales, involucran aspectos biopsicosociales que demandan una aproximación con rigor científico y empatía. Promoviendo un manejo efectivo y personalizado que propicie la recuperación del bienestar funcional del individuo.